Kono prokar Bidhan Sabha, kono prokar bubagra aro chok chok achukjak, kono prokar aro se hatta, o 16 tarik December, ADC ni awa ni ase, bo se aro wngthoto wngsai, wa. Pare, kusu khom khom sing sajak, Delhi thangbo khom khom, jaga dalali khaiwi, dalan dumung tangbaikha. Jaga dalali khaide, dophani dalali ta khaide, dophano nwng tai bwswk, swkangno muchung, jawab riphaide, face to face kok sadi. Omo hai borokni bumung khukai, o ha si soiglakha. O ha soiglakha. Patal Kanya song bumung tai khusinai ba, nini ha ani sason, tao khe agi khe tamo? Bangladeshi go back. Risa twlangwi se khulumsa khulumsa aro se kwbang laisa. Rwchapsa rwchapsa rwchapmang rwchapmang sunung liya, mwsai punyo tongwi naikha. JP Nadda phai jotono tola asuk rijak. Tang saka ma kaliya sa bai kota ha se ang kaliya ta wngsai tongwi na. O se kaliya pho. Ka se kajak liya. Jekhane thango, go back, oro thango, go back. Nasiliya, nasiliya ma sinta Patal Kanya, makhang nasiliya maliya. Hinjak le bo, hinjak le jamra mwkhang hai hinjak ka. Ta phechiri oni jamra mwkhang no swngnai no muchungliya. Tai bwswk bosta thubi sini chwngno. Ta bo ta khe tamkha greater unity. Thansa o kwrwi greater unity. Wansa toksa todon thik. Tangwi Delhi o NRC ni case purkhai, ta nini survey khala. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk jong. Tini chwng asugwi tongya. ADC o chwng khomota paikha 2021. Onek porikolpona khlaikha. Oro Deputy CM bai EM tongo. Onek je 25 ta bosoro ei Radhacharan song, Ranjit Debbarma song, Aghore Debbarma song khlai manya. 1.5 bosor kaya kotai 2 mas baki tongo. Chini je plan, chini je project, chwng je khlaimani Tiprani laibumo kaisa swijak tongnai. Nwng ang saidaman, agi si chwng khlai klangjak 50 ta bari mani able, tamo 150 takai hospital seat bari rikha. Nini oro phainai. Omo hai khe kwbangma plan project, agriculture ni hindi, industry ni hindi, road. Chini borok saidaman agi. ADC headquarter Khumulwngo tam tam tong. O jaga thang tong. Boni bagwi no takhuk rok ani kok paisa kok mano. Bwskango ADC ni village committee election. Khainai aborok. 587 ta o jodi no vote khlaiwi, tai dosa to kwrwi kha, da to sor khimang khimang, kwchar twi grwk. A buphang simi se tong yo buphang, NC ni IPFT ni a buphang, da kwrwi kha, buphang simi tong su, a buphang bai tai kam khlaiman sina sa. Kwrwi kha ble, paimang, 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 paimang. A Prashant Dosong saijong Delhi o thangwi pa, rwsai tong tero. Boni rang tlang BSC ni, o BSC. BSC ni 80 lakh bini BSC ni fund, boro boro nwng kam rwkha, nwng sasa jawab manai. Chwng yakarya, chwng phunukma rinai, bwskangni bini BSC. Village committee election pore no, todonto, ektar por ekta todonto khe nwng. Nwng je, nwng nok tangmani, nwng je tamni bono, o community hall khe hai khe nok kolok kolok tangmani, boroni bai phai, a phaimani bwlam se naitugono, o kuicha, bosokari tikhlai twi, tikhlai nono. Yaka, yo. BJP rok sena, আমরা যদি ক্ষমতায় আসতে পারি, 25 বছরের বামফ্রন্ট সরকারের সমস্ত দুর্নীতি তদন্ত করে আমরা দেখব। যদি এই মাটিতেও যদি না পাই, আমরা পাতালে গিয়েও তাদেরকে আমরা শাস্তি দেব। Panchayat secretary rok kaisa phano romjakgwi khe khwnakha. Khe khwnakha chairman rok romjago hwnwi, TCS officer romjakgwi khe khwnakha. Khwnaya ble? Borok se durniti khlaiwi nai. Yang le kok hai nai, 2000 সালের মধ্যে এডিসি এলাকায় সমস্ত রাস্তা পাকা হয়ে যাবে। পাকা হয়ে যাবে, দূরে kok, boso mukhyamantri flop. Biplab. Kwrwi kha ble? Biyang thangkha sa bini oro. Ghore ghore rojgar nok nwng nwng kok. Boni bagwi no tabuk. Oi je kamini prosason no nwng ang ani yago nini yago mana hanai. Village committee ni bagwi Tipra Motha High Court o case khe order marikha village committee khaisini rajyo sorkar. Ei village committee election kwrwini bagwi, khaijakna bagwi monitoring committee bai chini soi wngya ni sawi chwng tabuk village committee thanai tong. A jaga tini badari tong. Tamoni bagwi yakari ya takhoro. Chini bubagra yakarnai jat ya. chini neta rok yakarnai jatiya, agini kokno pogwi thangde, nangkha hwnkhe 13 lokhoni bisingo 6.5 lokho lamao himnai. Lamao himnai, ma himnai jotono, joto nokni kwnwi khe nohori. Agartala o yang wngnai borok nini tamni amo Astabal mato jonosabha wngnai, sara Tripura ni borok joto lama nohornai, gari chari ya joto lama. Podowilo bo kuplung, Songkhola bo kuplung, Sunaya bo kuplung, Dharmanagar bo kuplung, Agartala bo kuplung, 6.5 lokho ki thwng tongma kok. Engkhe je khunju kai tongo, Narendra Modi bai Amit Shah song, engkhe besi ringi tong thang babu bagano, omo phan bosi siri, saya kota mo hwnwi saya kota chwngbo banani tongkhe, dorok thansa tong de, logi ri de, bubagrano logi ri de, aswk da soijo khaimaliya, maliya kha maliya ning sinai, maliya kha maliya ning lai sinai kha. Nono jokhon nini mwthangjaknai, nini kusung kusung nini borok mwthangjakna se wngwi tongkha, aro khe nini tongna muchungya. 2 din SSG khaikhe 1 month hamri phai hwnma bai se logi logi insai kobe bai bo wngya. Lala si tai, tai bwswk khe thokokjaknani BPL ni bagwi bo CPM khaikha le. Rega cancer ni bagwi bo CPM khaikha le. Nwng phaljak rwnai nwng, nwng ang phaljak kha. Takhurok, tini hajar hajar chakri backlog khe tlang kha, ei Manik Sarkar ni sorkar. Boni bagwi ang tei bar kok se takhuk tei bukhuk jora tong se chwng khama sinai, pratyek ward, pratyek ward norok se member thikma khe sabo borok kaham, sabo borok hamya. Chwng Khumulwngo tongwi, phorano no member ma hwnwi kebono chwng chap rwna naiya. Chwng jokhon chap rwui member chairman ma pore sanja jorano hoi, hoi, phunuk rwno, pai rwno hoi ses. Chwng khe but sera sera honai, amtwi borokno bar honai, je borok parani somosya, je borok jonogonni somosya, je borok sukho dukho logi tongnai, amtwi borokno member chairman ma khainai. Oro phutani khainani bagwi, oro pocket kuplung khaina bagwi, nok uklogo thangwi, ponchayat secretary bagwi, ar rang bagaina bagwi ya, Mahatma Gandhi totra koso bangna bagwi ya, ya khe nini bo sitranai bo. Sitranai, boni bagwi no durniti mukto kaisa village committee chwng Tiprasani yaphana muchungo. 587 ni bisingo 500 ta jokhon chwng chini ono aphuru kaino Amit Shah ni 5 ghonta thumani 3 ghonta se thusinai bo, tai 2 ghonta thui mangla. Boni bagwi no chwng thangsa wngjabai di, borok kaham ma rohonai, ang maya phang tong, ani kun dukho kwrwi, ani borok mana nangnai. Ani borok wngkhai no ang jotesto. Kaisa kaisa onek borok tongo. Bini mote ni eba pa phaiya meeting o. Borok wala rika. Nge borok nwng dopha, dopha, dopha hinwi sai tongba. Bubagra, bubagra hinwi buini bwskango muktwi khiklai phunukba. Soitu khaiya. Tini phungni simi sari porjonto walai khai thunani purbono nakar siri. Ang tini phone walai phunani. O Ishwar, o Bhogoban, o Thakur, o Baba Guria, ano kisa khoma khlai siri. Tini bono khoma ri siri. Ang bo khana simi tai walai liya, ako bo sasi. Phaikhe se, chairman tam sini abo talai. Ar musu phaino bethaka. Sobse khom khom seprang pala mata bahini babo. Boni bagwi no jotono taisa. O, sai hambai rwi chini Greater Tipraland jati manthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumbai.